Hai, balik lagi di channel YouTube gue, Laksono. Kali ini gue mau bersih-bersih kulkas. Jangan di skip, happy watching. Ini kulkas kapan terakhir dibersihin? Jangan lupa bawa kantong belanja sendiri dari rumah biar kita nggak pakai plastik. Stop belanja mingguan dulu ya. Jadi menuju ke tempat belanja itu lewatin kayak rumah. Haha, memalukan sekali. Pertama, kita bersihin pakai tisu basah ke seluruh bagian kulkas. Stop, klik dulu tombol subscribe and aktifin loncengnya biar kalian gak ketinggalan video terbaru. Thank you. Setelah itu gue pakai kanebo yang udah dikasih cairan mama lem biar clean bersih.
Setelah pakai kanebo basah itu, gua langsung keringkan dengan tisu. Nah, tempat yang tadi kita udah keluarin dari kulkas, terus kita bersihin, kita cuci dulu. Terus pilah yang udah habis atau yang udah kadaluarsa, kita cek nih biar nggak numpuk semuanya di dalam. Terus pasang kembali bagian kulkas yang tadi udah dicuci. Kemudian tata kembali makanan dan minuman ke tempat semula. Semoga menginspirasi ya. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Thank you. Tada! Hasil dibersihkan kulkasnya terlihat seperti baru. Jadi nggak perlu beli kulkas baru.